Сибеккилин сипсиген олохторун тыыннаан туруу үлэхэд мааны ыл бүгүн биэха ыл жытты келле. Евдокия уонна Анатолий Гаврилевтар намтан бу билиген агай аяннаан келлилер үтүө киэхэнен. Эйиген үгүс кихи сибекки дууне диэн аакынын билерди. Ону холобора билин уруучуттар же арый дааны нам нум болбу кемнерге эхеге сен бир теплиси атата такбакка жагат. Кыхыңы теплиси атыр же туох үлен турар эплиен. Тан кыхыңы теплиси бен баланы хеп билген дегенен винегратты өтүн бүттара. Состояние покоя, то комнатные хевеккелер эген барлар. Онна кыстан туралар, онна агаяк маннык плодовый мастары ламыт сиргелар дуупут. Атымен бием кахайка бүйтінен, оғырочы бүйтінен бұлыр-бұлыр гэтэн мечтам эті валладе. Кыхыңы теплиселэх, кэхи демен күрүк. Тут тевеккевен хэра просто неден тохтур эдем. Оны ол бидде... Хэджэнэрэттэк кэванны гадэн жаанда. Кыхыңы теплисэ дэжи. Я гэтэн саны эй отау күйдүүн, мэнэ көрэн харахар хайдах бұлғықтаған, дэхэмас барарын хайдах турарын, тэн барна харахар оңырын көрэн. Abah, mana boleh kita ha, mana bangun turun lepik, atau mana kerusi lepik ni, jangan macam mana biasa lihat ke mapan auto guna lepik ni, jangan macam ada tempat bangun ni kan. Dan dah jauh hidup beri kan siap, sesi ni untuk sebiji rete mungkin, dah ada satu daski mana tuh beran am beri kan siap itu pemastabo. Dan tu le tuh yang negeri, tuh belakang tipis ni. Atau na bekas pelana ibu bawa meran arah na kosmetika angin beliau angin jarak tembuta antan urai buta urai betul kita urai kena kali dia hanamun eh cecah na United jarak tanun dia meno tiap hari beli susu perum sahaja dot tan kayuring na mana bawa na kirim awak kehan nara lubi god ulah tak bawa khabuta ini mana kita tu biasa bawa. А так бы вырос алхамир выпит, он отопление-то борта газовой, тимир турбовар. А так к савакке не остро, к еще и бату не остро, это еще и двити бовар гнанин. Когда то на еще и тумнига биенкрадовская нин где-то к не он аж и бекрады верер, а вра то не сырюкюр, а ну блин, когда не идет ахка панник аннгар, а вра борун аннгар, турба глаз будет и хана девит. Хотя юнайын үйнеті бұдан түрген, бұдан ішвей болар әйті. Төгі қалыңы ябістенеті бұрын енселе, оның материалы туға еді? Туға 15-та бұрығынан, маңдық туға жері таққар, бұға қағығар дері. Онтан бағаны жерес, үтке қос карбонат, поликарбонат, оны күрішалақ. Оғына ғетті білген сауқанан 13 метрі, туарата 5 метрі. Оны перестроидақ, Оны газовай горелка, это плитала, инна, там барда екудук. Улахан тымныга качы барарагай болу, де бу газ, газ кытыга рей? А так... Тегенетче хим бир сылы етуп дааде? Ага, котелвара туақ болу, украинскай, а то, самый кара мощнаста, они ванан улаханыга дааны сен бир, наа бу, жару ген кудыга лбаги ебет. Тюет бес тэнчайга болу. Хамы тымныга? Ами тоа не е така. А так ми сериката ми рече таа ми рече, но чека не мисне ќе. Мимба на брод серингето тоа фмбара. Биле унијалер серингето дактар не шеди кунилер. Оне винеград емија серингето ранкине оту ја тах поладе. Олиен серингето таа тибен. Кенгите плиса хаме ушке бир ерутедем болар. Сасерде ханык барар унијине олордонун ерде хиакнцеп. Хеп, онна кенг хојкарли хиакнцеп. Холора бије бу агосубутун бу бидејго агосубутун бу хотортате хием битербит бит. Картис бидејн кенг бије уже агосубутун сиелар бапот. Типлисеттен. Типлисеттен. Аха. Атшве. Аха. Онна клубника да унијнцеп. Ити не било на тоа хам сазер дивело на манек олордомот агаях помидор олордомот еми едехи бит аннок ваше оружје аз бије едва тувар помидорон тува мавана јонер теплица тахарал кемнери бије на ура аспакува тургем го Анатолий сөбілүйірінәйін қандығы, бұл ұғырыққа. Сөбілүйірінәйім ұғырсы, конечно, помидор, ол бірағаны сорттыра. Арлиыны клуб тен, үті Ниагара ден, үті
поцелуй герани ден, нахачу дюгюнелдер ваманды. Он антаннара нахачу гэй. Нахаманды кислый вин антан ден лохсол. Шой байлы. Бихе уже ванны кислый помидору себе бобу пудрата рут арахнай сорта батнылар дыртывит. Онтон бу кенники онтан такаллата дине күрүптени билем барамат. Олог атынын помидору логолор допудун бар баппы нар. Оголор бу дөнөр хөбүлдүлөр. Это бы хотел куда, ну видишь, то сахар да, то туста, братва, то какие своя го, да, что его на, то как и не бир мельто, это день долго не сохраняет. Лёшка хамельтах. Сразу вот если это туга тахранить надо. Вот эти не гора, эти поцелуи герани, эти чечесани, эти нагаер хеталдар, блин, я не лучше бате хеталдар. Буга-буга, катара-катара этого. Бурта была батарея. Эй, ха, у меня это лох хамсы-хамсы юнерди. Он это удобрение не тут так это я. Тух кисели не тугой, не адлага ту бэт оңран, это уорду нуран. Мен удобрение не бывает, но тух хотовый удобрение тут баппын. Бейм, маннык, оны маны буккуем мен удобрение оңран бутым. Он то бен бойна были тох кул кутабын, инакса кутабын, от кутабын, дорогу кутабын. Он ахибит юйт кутачимын сеп. Он то бен бойна были эльдох пагай хасафтахан ихим бейм бурда дин аттабытым. Он то это те тох дёнгу хабалибин. Олох бурусты хамсы хамсы винерын нукка. Эти, например, отко саакка енге маннык саасыры маннык үнәйі тақсарыгар надылақ денде. Отчаны ото үнәрігер. Ото мен бұны дапабеднава туттабын күхінгерлі. Аха, онын туттабын. Ше бәтік бартын үнәр барта сөпке ахы берер, өлгім ахы берер, олата сөп болан ондық берер болады. Барток бокуя манда кана сета хамара энергия вкушам мая. Кое не бежар од доктата. На кој ан сета хем, ол би на углекислый газ сакар. Ол углекислый газ би на помидор осаннер абуше манда елбасир гоута ланге бевет. Оно хеди нер манда бокуя хедевет, он тој би на бле хед по одакар. Ол хедет там била на јуне бевет лох. Юре юре юне лох. Газ сакар. Газ сакар. Үнәйі бұны тұқы селігінен әрі ағават ә. Кені бұны бұлі әбірдіғанан сұт ұлан әме ағыр. Семінің қарайығы дұ бұл бұт, астының қарайығы дұ тұғы сөбелеті кеті яқы олы бұра. Отың бұт семелерім бұлыны мен бұын бартын тағыджа тұқты бұт, тұтабын, семелерім бұтын. Бастан бұлына ағасқа ұмнан көз білетім. Hep semeler bin. Tahırca can bu tımmı gıcın. Tahırca, loh tahırca. Doğru mu yağın? Doğru, bir hengrenizde. Ce pirijivay bağı buldum. O rahatlığa buldum diye. Onu o da semem bir de taksabap buldum. Tahırcamdan kâşıpınca ben nefsiyakis luce bendik ıstım. De süz bürüyen taksırlar. Naha çöydük taksırlar. Böyle stratifikasiye bırallar evet beylere. Aha. Olihin balana naburut. Naha çöydük taksırlar. Olihin narsiyemeler. Bir kahan dağını min tuak manlık tağızka in sulan baramı manlık Kur'an'ak sirge uğraha cevapın. Bartın tahancı uğrabın. Antukam naha çöydü barda taksar. Yedi hava dinik kan. Toksun yok sünye tımnı tığar tahancı. Durar. Durar. Еще батик так коронна. Да сажа вордухана идиамин. И я не вавер тажа да врена килля. Виноградчен орсо умнаха ботак болан мас маханам болан. Но теплисяат тоенне. У нахас бу мас бари виноградкина. Это рейдя хост. Ке зору Сочи, Краснодар, Индикин, например, Винограды, Юнирадионнор. Бие хортоски хар бекудди халвар. Плантација локи локи. Ман тоа поле халвар. Он таа кине рохоми е наргон рова хајувар енилер. А таа бие не бава просто ле себе диемет бикајек. О тетане балтрава коропка борку таму не тагавано одам шипит. Вон биршту каде? Вон бисите. Вон бисите, а. Кровар бава, че воргоне так, ова до тлани шпипит, он тој ќе ја нати рамара. Тулу врага најхал, тралдрите веста. А на самом деле, бир Виноградо лоттун, он тој икки метретан дальше се кисоворов. Икка дэнер грах вохта, потому что селиха наха тургенник наха кюске варо. Тенниер ди. Тенниер ви. Биена 8 миллион айтура.
И то ол дүнейде ас берелдер. Бастанларды бұты бүлі күрәділер болады. Олығын... Элбақ баттаға дейді. Үші бұтар бүкке хүрудия құды қана алып. Сімпік хүрудия қана алып. Анта тұрымбан ары ұлаатан керен бардылар, антан ас берін керен бардылар. Олық местері қадыр күрабы күдік болы, нөмін хоруды дүттіманның агрономдарды нейтті. Бұл бүйвенің рапы бачы еңнен хүргеларар, бачы стука дейтім. Баққай олық сүйхі ғымын әребеккет. Давай, онтын әхі түйерәңет көрін, оны әте әхіге еңі дегер. Олығы оқта бары оға үш винеград кетілі. Әхі қас олығын тұрары? Беғы 15. Хитті бі дісті бәті бі дейті бі тәді түйерәтші болу бұд. Құрды бұны ұхын болу бұл дегенен ағыз да. Оны ағыз туырды болтара құрдық хәп. Оны бұны аңардан барымыз, аңар өттер оғысу, аңар өттер бұны ол винеграпы долары. Оны бұлына дем, ағарғымы пүй, селеспі долар бұру осты, иілісті-иілісті бұққұлла-бұққұлла де бар бұт ағай. Олық кей қайттықты кей көйін төрін ұлбаққына. Аны тұрым бұны бейті барахатан барам бұл біле туға аннынан анара оғысы территориялар күтті кетбет. Оны бұланы қайық бұты етін ұлы бұттағаны бінің рапыт олырды-олырды бұтынан маңның ұлы бұттағаны әббән төрді. Сен сұрда мұннан төрді әрі төрді бет. Оны қастанды бұт олық. Олық кей көйін төр бет. Оны той бұп оны екі ғылы бұғады ағым бер бет ағы олық. Аны тұрым бұны білі аттынағы виноградтары ме білі үлістері ажаннаға де. Ол үйім болынан кенілер ме ғаджаннар наға өр тұқтабыттыра. Әрденен астырын шөйді бербет ақтыра. Қас сыл болан барын берері яғын? Ағым болыны виноград үйке астағылақ бітті. Әйтен білейін маңын ғатыланар күрдіктары. Оны бөйіні білдап олақ бітті. Қанық сорты шығайын, қанық сорты әді ұқтарын. Ранеспелі. Ранеспелі әрі, познеспелі әрі білдап болады. Мәні олақ бітті. Бұрысты күхіл, араңас, күйек, кішміш ден үл бұл бұпыт. Мәні. Онты өбіп болын, оказывается, бігі үлбіде өбі маңдық позиспелі сұрттыры. Онты өбіп болын, үкке астағы бұпыт, үш сұл болын маң бербіті, олағыда кенін 5 сағығыр бербіті. Оны болын, маңдық бастығы бербіт сұлығыр әлбіқ бағая ағы бербіті. Бәрі тұсойдығы. Бәрі тұсойдығы бұпыт. Ау, ама қая маңдық берер өтті демет. Олы қоғыру дөйді көді қанам мұппы деген. Анта тұрам бағына. Анта өбі дөсі үкі ражайы бер біте. Ағыз үйге өсі кестен бер біте. Олар өтікіне почвата сұвас болуағына, оны еті өті өтіплесін хвас ең болуағына, олар бейін ол білі полнайғы тұру бұл біт. Ол еф қыстан қыстатар бітігер. Февралийтің үші үйінен тақылды. Онтан әр бұл бұта марта үйгі ұжа астамыда, оны бұтонды тақылыптыра. Онтан көрбі піл оны төйбін әне виноград болуы, оны төйбі пылғана ұғақ сағана пашты бұған. Бұған қалды. Сетірі әйін түрген әбітті? Үші сордыттан көрен әбітті. Хорох виноградтар бұны үші үйінен сетелілер. Хорохтар бұны төрді үйінен сетелілер. Бұйыл ағаяқ маңық туға бұппытты. Бірдіш тұқа груша, слива, черешня. Оны яблоне бұтып. Оны төбі бұны бұлырын көр жақты ағатып дегенен саңа теплесе бітер. Оны бұлырын теплотын таппатақ бұт. Енегенен бұйшы кәйсірге оларын қалдықтыра. Істемен көйсіп біл. Бұрысты. Маңы мұнука. Оны бұны хебе келәбіттері бірақсаттар. Оны төбі бұлына бұлы бұры күрі болан себеккеде сайдыбаққа қатан түйен қалбыда. Онты тұрам бұйыл оны ұламын деп етіп, ол ле плодовы ягодных культур ден саңа теплесе әбен бербіте депті, әтті метрін 5 метріға. Оны ұламын олардан көсіп біт, бір осы херге. Қаған барым. Алыра төп, правда, ат сақтағы піт, оны олардан көсіп біт. Оларда бұның күтті, әте үддәң әме ауғыр өтшіт, республика білілер балбары ден кәләді бұты. Ол балбары кәләді бұты, әйліқ сұйғыларды бұ күтті бұты. Бұй өсі виноградын көрі өкті ағаты бұты. Бүтінің бұрын, түгін маған ұлан барам бүтінің маңдық көрі өмі
Onu görürdü atibet. Onu bala nam pedalak suyalardı bu kut bu alrat gör ehge manık utipliye ne gün matakat onun bu üneyler git kristahtara huğa gibide. Hep oluyor bu vine grapını görbek kabit eme toktan kaldı. İte ehge de masterga kisenler bir kiçi kobra yabla nyan dekoratifne botak bollaga de. Asıl ıhtan bar da hatna mas marın yüne takınadı. Bula çeye tiplise bol bakka sığlay botaniçiske satnadı kurdu bu antaksar. O çoğuna ce Anatoli ülen de ösel ben takar. Tın kürüllü hadde yüne takalar ettim. İte yabanyan uladın yen nadı bula mas marın bulan nadı bula. İtak uhul var ya itak uhul var. Uhullar gruşa acakay uğrabit. Hep onu min kriyatörüm kriyatörümün bar bilbepim bakanan kayda kırılların emeye vinegradı bilbetem kurduk. Vinegradı bilbetim gibi sen ılambramı kanan kanan kırılların da bilbepet kanan tuğ laza diller hep. Bu lazaları den tuğ bağaydı bu la demin. Oluq nahayır bu bayı ha bildim de. Bili söz sıl olur söz sıl yören devi kurduk. Ola da vinegrad bulana amastan alaratan manı bara son tuğa rukaf denattan erebit nauşnaydık. Hep. Onu böyle min bu öydür güne babuşka diyeyim. Hep babuşka. Hep. O babuşkadan bir yeni kurduk bu elbe haslak bulana tüet eyin utak bar, bolun çöp. Onu iki utakı utaklarına o utaklar bin mama diyen attı bin. İnye diyen attı bin. Hep. Ebeetten iyi bir parda. Ebeetten iyi taksar. Hep. Ol iyi bit de tuhtem bolar bit. Laza diyen bolar evit. Laza diyen ol evit. İnyetten taksı bit. Labanı sen kısın attı bun. Bunuçka. Açana kiye öldür. Napirmer ebe iye bunuçka. Hep eni gayde taha kiye bıhargar otorugar dağını şügey. Hep. Potomuşta bunuçka da nere astak sarabit. Onu balana kini naha elbihtik sırdıkkın adiyeri bit. O, napirmer o sırdıkkın adiyeri üneye gibit de. Kini öz sırdıkkın adiyeri bit. O bir yana tiplisi var ki büdük büdük var iki kos kürüşü var aynen hep. O liyanata var manlık 5-6 metre yühenin üstten bara tura. O bara niyen ya manna astanar, manan astanar, onan astanar. Tövetüger yiyin hoğ onu. Dersi var barın yiyen tövetim bu hem bir yakın bara. O da diginen bu adına nuk bıhıllıkta gabit. Min potomuşta bu yıl hayin bir dekhe bara hacı bütüm. Kıtayga. Onu bara mı vinagradnikleri kör bütüm. Ola kıpkıl gastar olok. Kihitten kıl gastar onu sırdıkı turdaktara gitti hacı. Onu astar bana ola kallar attı. Onun ne hacı bir gebedim. Kayıttık mandık bu astara allarıttan bari, meni bunu toğu yühetten bari demin. Oluk kantayın körübün de toğpun, vinegrapın. Onu bulana, akazıvayca bu sırdıgı batıhan, kini yühenin ahım berir. İtinde kulağa sağmayca bu jaktır ilitikten ahan şüürür kütüğür kiyen ıttın bu Anatoli bollaydı. Kini bu bollaydı. Кене поддержкалан, кене қаралетін оңырын, кене бұрын тайматын бүтінетін білімнен, құрудылығын білімнен. Мен білімі олырды әрі болан де. Бұтты. Мен білім дегенен түрдің маска ғырытты, маска дейдер. Масақ тұра ашу. Лысып оңын үлі әбітім, жүрқа үлі әбітім, жаны үлі әбітім. А так, ол әдір дақпеттен, конечно, себекке бағыла атып ет, бүгіл себекенің ұлттық себілдері де, қомнатына әлдірі. Оныттан жон сиерінен ол помидор, орсу, сұвай ордыры де. Қырытық де. Қырыраған, аға. Ән түрікі бен намыңын де түрттін, ән болағына мен қаңылас моғырық сұлытаған де. Бұ қаған көрсеңі тұл бұл бүкітой, қаны көрсес бүкітей. Оттан севеске була саңына туақ болады. Әтті оған әтті ғылақ. Бұне бір әдеддер бет, аңметтен кәдем бұны сапқосқа төйілі әттір болға жағыт. Оның сайын ай отту бұд. Әрі сары барығыр көбекіңі. Көбекін жен өттен бе ад біляд. Бәжелі оң құхыт, Прокопий, Прокопиевич, Ирхинский түрәбі тарағаны хайылға әгіне баратынны бейхі бар. Оны білекчеларға ұта қуғарданы, ламыта сықылына, масынанына қанам баға хиддер әтіпет. Оны хайын отту бара бұтығар жа. Әттің әтті ұлаға практиканына кәлелер үхі, оққы кейлелер үхі, тұқы молодежіне зивенуаға хиқаға түйет күйі беребет, тем ұлы. Бұл кәті хи бұл болады. Берік кәті паром кәлерін кәті әбет. Оны бұл апрауляшы бұл Анна Ивановна ден, Сидорова ден, жиббет. Әрі қасырды, ұты егірді түхәрі
Умбичева мадасыгуна никита кырнан тиен ал. Амаста никики онта никики бөлектен келдер да. Ана кадана саха кулка хап харабат тахта хара харахта кызява. Ан крутой болер сайды бөле кораттар бос тюгенлер бе деревинелер бол вак бите. Дери баш. Хамы сими болар да. Хамы сими вак крутой болер дивен. Хай оттар дыраларым кимге те биси хай ним ба ну маннык. Кустык устону көрө көрө ана акы сугун эт ана бу бара бигатту бара биггүлери бара беткен жаны. Ротан кайтып бит битерин кештак печарыга. Мөхөлөктөн жете 12 километрде хамга. Тоготтун бирде келин чорбаттун. Кесере дахти деди. Мутаны дөт кис келбите, а? Аны тохайдар миске ба аны мен келбите. Бу айене битте. Жылган бери тайды. Жере бай. А так он хин кыргыттарын баалар болчу, кен хин бир. Чыдыкта хуга битте Анатолий чылырга. О, хыты баго эти. Сен хасим бит курду кепсенерди. Первый парень сидел. Это новая армия, конечно, пограничник этим, мы на колями это ухоскулили, там где, она была бакалавра. Он тон был буламбаран, бо нам было сюда ходить. Эн бен юран тохтен болари. Университет какие-то мен тоха. Ну читала он на литературе тельяне будет бить, а он бежал лака. Учута. Иде ана лелете. Дебине. Я на рай биде гивит. Дере. Бухан. А он бису лаха грами та да живет та. Ану вала на кис кис путнем бремен не волгут. Э студент калы гиден уже кеткен та аста. Басты басты кабын үс кушка аламадым. А киске. Үске. Это он тоска. Бастыка курсы бидерем бар мардам ди. А киска, үске. Үске. Анта тран Ирам дәрді банке етігін бі антан туаққан ауыттар. Нүчетіп-нүчетіпінан чүріпчі районығар жүгін сәленеттер ағас класта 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 ана бли намтан дида хочен ана очога цивилизация бала тохпа телефон бала ата сиген бала антан аюнга хаты барды бит хаты бара тохтап тосы жибаттен бала э жеби аптай да беременне ийем энкедан бир бабушка бар дени бит хамы да хамы как сир сир жас баймакын анык та хама сиймен антан да директорга кидди бит тиемет а анык мандык а жо жа то беременне битеген ана бир керо ивлер кахта тиемет а кастам штит эй эннеран туттурден очого телефонун биллери бол бакалог жабы самолетнин күтөн тиен сире көрсүн а кастан баран очого туттурун амын келдикти жүгүнөн чурапчыга болукта эй чурапчыга тиенже виноградивнерехте хахабы фуглахта онтон намга келбепит намга келбепит деп ойно үлемесе да хуга бит школага олин сельсоветке дело производительно ляпит онна үс ляпит да онтон школаға месте тақсанде оны көспеді. Оншығылы көйбетағам, онтон өзен қалбыдым. Олен бөні бұн үрденіне мәннің тұқтұрға көлдіпті. Тұқ диагностатыны, тұғы бұл әмске бәйті өрәмет сылларғын сұтонғын бұл ұлағатын тұқтан қалбық күні? Оттын бастан өте бірбіліні тұқ әді. Диагноз был аденома гипофиза один. Ола это был на турецкой сердлома тыгар на галохан из кентахсовта. Сымытынера рыкра. Ну, знает. Он той был на операции лавтара. Он асуга январга, манна, медцентрга. Он был на операции лавтара, был на операции мкенеттен олох... Кейін ғанбат, кейін қампат. Құл ұрдығы да. Мен ауақыттана ғанатым, кейін көнер өлі көмімеді бөйе. Ұлы өлі папа кәлі, ағы бүт білген, ағы бүт кер. Олық ұнық болын қампат. Ұлты көр кейім анық ұқсатаны, қауға түбестаны енсен бір таңыра барден таңыра кейірер өйті. Өте тұлыққа... ұқсаңын олық, бітір ұлыққа тиген барыңын. Слава тебе, отец мой, Тангарам Баревич Тенген. Говорит, Дунинская пресса, это не Ахан Бетарий, Кунен, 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 Кунен,
Şimdi tuğba var baba. Последствия это, ой, да, ну, там, да, барамут. Кирпит, талон суварган, рук движения, барбита, хамсам, барбита, не на бит, вахтарга, кирпит, протестан нога. Протестан нога, ман, коротко, живое слово, деньги. Он гадиративит, ревляй, киремит, проповедь, стеративит. Украина там, он там, он так, она, это, пастор, дардинатор. Он на бит, библия, он на Был бы перо тара тохнан, он на крещение нас выпут, и ките, Духом Святым ден, он на водное крещение. Граф Кикирен, Метарский Кирен, крещение выпут, Бавана Игар. Он на эти библии на самое еще и тохтарам бен, таван, ман на ахтахана, кихи вынаравит, ман на кынахтаю пинде. Отчанера, тунер, кынер, хаир, эвит. Ден, митим, кикар битим. А так, симбир тура, ухан кыштар бавара биллер, Ханна Вара, то хавартер Роалвар, то хавартер Баравиттер, день уже беге Тимке Калян. Это беге Олог Ихсан был папа в Бардане, вот там Ара. Ихсан был так подвидел, бар, то он был на Олог Ихсан, Олог Бугим, то был Арвин на день. Ихсан был так подвидел. Видим, какие-то некие прессы, какие-то нюансы. Вообще гормональные, а ну, манны пожизненные таблетки выбить, да? Ну, будет вообще спета. Нар себе китер, нар юняй тир, вот это на нем магатер. Влияет на то, что юняй манны бардым варбыхва. Куханмен, бардым тохан, кино на нем теме куду болан хал. Блин, уже рад, да, хас, он то так хибечек был, уже. Эн багаран туран үнәйне үннәрен барбадак булам. Бу туара үтән аннан бер бидин курдук. Жыртан. Мин баланы үнәйне да булыр-булыр гаттан аны дебе барды үнәйе. Хә? Аны баланы көһәрге нәкъпүтне үнәйе бидин кинеге бип булыр иде. Аһа. Аны баланы вапсайнын тохтен. Ки сана күһе. Сана күһе кине салаер сана күһе кине үтердер даны сана сана кине баттыр даны хеп аны бу мен лох ток бар күспен ток бар ток бу мен үдүм мен мен бу берини бу берини лох кер кейде тахпын бу берини лох сохын тахпын мен оглар бу тахтарга турак тах турак тахпын ген лох биге сана аналым мен мен экистен аны эми 10 болан калбадым он олды балдар һәм бер мәдәм он нарманлык үнәйне китте кәсәдәт бир бастан һаңар бәдәтим булды бастыга берәсә кенте он буны бир тохтыны дияфын бара бу кимдә дәбәт бу җәннәр дәбәттер олак ол һәм буны үнәйгә кәсәбит үнәйен булны бар нәйдер бардан әпәттән мәхә һибәкилән шибәт тиллән ул ин баланы мин үнәйге үнәйне онта да өссе ордык тохтан үнәрен өсөрдүк кини китте бебейдән кепсетен билеген үнәйге үем тохары булгадар нәй бун оны тох тох крук тох болам дим үнәйне өрө тутам дим мин бу особенно бу эдер чыкка этяфын барабы Hep edericek tuhayımın, tuha olanımın tuhum sakalı seri tomu kanlı hacıbı sirger tutuhan arıymanlık beye bodanı tardınan tılgın üskün tuttu hacı adı bitip. O kuduk bir hibanı nar orut solağa sayın ayı olağa terabı dedi bir olağa varamın sayılır onu tuğ ottahar kümülhör cümüdür kümülhör eti bitip. O kuduk bir sayın emi onu bardı bit ondan durum bulana Мин агам Белорусский Степан Дмитриевич, үйдің сағын тұқары маңнық бірге жерінен үләбіті, кәнік управляйшайынан. Оны братым Спирдон Степанович болам бұд үйген, өтчелігі матасы күл. Күрі тұта барды бұд аспыдата құлығыннақ денеді. Оны нағы күрігі баяла, солық, оттатығыр көрлі, күтігі дежен бұғы үйнер, нағы күрігі баяла сәді. Тұқа ады оны құлығыннақ демен қадар күрік та күйдірдім. Оны қадар дебі бағай аттақ. Демен күрік та күйдірдім, оны бірапытын ұйыда ачы болдым.
Да бу алас пыта да кулуна хатя хайдере механа да пынава маннык. Оюн кырын кырын маннык экстагер кидана хайдере кулуна дия. Комуна хатине кулуна хатим бу куемин ине дедим хеп. Буде братым меха онырыкты кынчарыда. Он саңарма деди. Онта турунча онук ахата хо далиерти багылбык бүгүтнен. Төдө ага боллар бин сыйхаган бүпүн эдядам ди. Онта туру ол лилер такнары арас бүтүнөн тердине мандык. Басыны дегер. Яп. Онта тыла турла турла тарыстын. Эне бирок бүтүн эттим. Ал эне хол барды дедим. Хол хол эне деди. Арай тура кыр бүтүм. Тыны үрдүнөн өнөрп тахай болгон колор керебит. Алас бүтө түстө даны ровно бени көрдө көр бүтүнөн. Сири бору ытыен олох же бийдики эрае бит. Тыга олох анар улахан эте. Биле опудан уже тохтатах бүтти. Күрөлү жер так бүтти улахан турбут ат болду ди. Олла даны үйөттүн бүтүн жин алан суулар эмес. Ирге алан бракта. Онто турам бана аны мен жеке келле. Мен жеке ойду мен олох кинага кутаны биле ханерести бүтүм атахын кирести тутар үйгөн деген күрести тутар үйгөн дени. Ону кама турдум хеп. Куттаным да куттаным ала ытыякчабын алоко. Онто турам бана атты бар ката бебин ытый бата тутугар килер бете. Атты бар ытыен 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 баран аны көл бүтер берди. Ол көл бүтер тиен көл бүтүн ытыен баран же тох аркадиги түйөдүрт. Ой, ты куда мы пыт, даже агам комьюз агам. Кене комьюз бау балла, дегеп. Олох түргін көйдік тоқтық сомы дегептер бірді біт. Негелі кейхе алық бұна хатым ері, хулла қалым. Олох сене хуақ бұлат құрдық бұн, олох көйін хабап, көйін ұуд әспеп бін. Өз күні бұға өттім. Турбупар бұны ием алажы бұхар бұдарай. Оны әті бұраңыз тергетін оқызын атын аттығын көрдегін деді. Чи ой олак барыпын куттанабын агай олду болар буридак боллам ди олен каякпын ди барамы ди үтүтүбүн көрдөм мен атамын тоох бу алажы бага урам мен тоохтатып аны сразу лох нам мирак барды бит не намга тийди бит не тийди бит аны очолорго ба бияб сага же тутту бит бит эки тасе олахан манды же тутуп бит ол деп болана крыша этого на шифер этого лади. А ремен толик, который мы толик, так как он дематен, а они стахпуне, ровно атагам иннигер, манник. Он рулган шифер крыша, когда он ирге патарзе. Тоже так цилят. Тоже так цилят. Хабса крыша хайда. Ага. Хайдах дюхёх тэгэ, батар дюхэмэсэдэ. Ой, ну кутта мэппэн, дэ онтылната айнэ кирэс алох. Кахандаганы сиратын атта баппэн. Оны бу эдэр джонгэ тэмэдэ сиратын кахандан аттаман, кухаганнык саңарман, барыта туақтах сэттэх, барыта туақтах. Сиэрэ туумы тутухан. Сиэрэ туумы тутухан, шэйдэк бэйбэнэн тардэнэхэн чэхэнады. Бастык испыт оттон студентка хэрген олым ұппыт, это он тоғысы олаха янда. Ден ад бербіппіт, оттон янда ден ол беге. Это он хэтта олаха бестевит көсіспіт арывыт ата. Кәвіконгі бар, өлені рискі бар. Білігінді бар, онна білігінді елінар оттуы бар. Оны хэтта да хуғарда ғана күс оғылын оқпыт, янда ден аттықпыт ден туалет біте. Булангы бар эте. Күгі бар эте. Антон, иккес кеспіт, намны люли ген оғым бес олақы түрер эте. Мен ол бұл ген кәтеспіті майданы кесп ол бұта. Набор қуғаны бұғал бұтын инна өтін подарок білді бәп, ашы орғы өзиді хоқтоқта хоқ. Антон, үс кеспіт ол мәң қамасқа өлешеге маяна түрер эте. Үс күстақ бұд, әтті хенне ақ бұд. Зату ол сеннәрбі бару, пашши бару олаттар бес. Бес ол сеннә ақ бұд. Оны кетеген-кетеген екі әрі күстақ бұд. Анатолий же толық бағаған аты жету бұд. Оғы тұр сен үсі менеге сейлер бұл баттық. Әнер күші. Әті наға шөй, наға менеге сау бар ол. Сұтты ғымады атыттар, оны бәйін етекім бардық анатын баран, конечно, оны шуға паттыр ұлған. Бәдірі мама бақ бақыла жоннар бұл бай. Оттан ол бар ұлғатылылар, ұлған семіл білген ұлғы қабарыс қайға
İkiz kursu verin hendir. Doğa yuridiske institutka. Ona araşkonikter. Там и красивыми того беса стадия сака хайдер. Эти чел беготтан, оголортан, сеннертен сабыз саватах бир нигита ден сеним зыганнах, кене олор дубыта барыда хамсы-хамсы таккар. Лиди, лиди чуе бе? Аска бирақта даңаны бүтін нигита таккан ер. А так оннып айылға бар өт. Кемері нұрғычу, өтін ханшылды гүнер, кеме хара вапша таққа бар. Расада доқты олардыр. Олар жақай мүмчарыны үйті бәр берәшілер. Анатолий, ердеке қайда ғая, түхі эмоциональный, түхі чумпуны, түхі келем баран. Кене өттен әдір әдатын ұрға эмоциональный бүт. Әді. Бұрады саңараттан, әріттен. Ондан кәнеке бұл бігі оран, түрдің тақағы бігі орман білдәм де. Человек настроение. Да, куда настроение она, а вот бата все летит, пылится, все летает, манных все бывает. Он там говорит, да она, ведь это все серое, все это, о, обычно, вот я. Это она в Индии, ведь Индия была. Это хорошо, на что настроение, как мне, когда они бьют, то это проблема, не им бьют, то это сразу, когда они на нем бьют, манных, вот это проблема, вот это проблема, она говорит, ты, давай решаем, манных, манных, где-то она. Yürüyünden ha, ah, tansın bitti, onu da bitti ama. Ötehin... Kıhıttı mı diye? Ah, atak kullanı. Sonra orada bana hayırın. Ha, bana şu zapuşşanın bulanı kıhıda çıkın. O kadar zapuşşanın tuğata? Ota niye o, hiç kamuz, asıl diye kurduk. Hep ona kıhırı, kıhırı, ama burkalan turadın partın, oran bir ava. Ömürtür gönlük. Ihet itse muista, että tanahettana hettän varten olla. Eli ademiä. No tuken tuttua. Toka, kenties haluaisit vetä minä tiibet. No tuken tuttua. Minun pitää mennä varten haluaisin olla hetki. Mister haluaisin. Nostan jo vaikka minä hajangan anjangan, probleemani vähättäen pian. Tämä masina kyllä tuon nada, on vittä. Ei, että varmaan lämmöllä. Masina kyllä tuotia, kaitanen lämmiä. Бәбәдің қыз, ол дегенгіт нағай шөй сұғын нағыр, ете тетімгетін ғықтыман, оныттың бұл, келер бұланырғыт нағал бақтыр әбді әжігін әлім көрдіққа. Оттың кәнеке шөй бұға өсі теплі сағат әлбән деген әтолі, нағай шөй ғұруша ден, сүліва ден, яблыны ден ұттың бар жоңғытын, ол бияқа әрекке сағынан күндедіргіте бағарабын. Оныттың Күндігір әйтер бұт маңын бігі бірі бұт түміктенер, аныңызғыға көрсе қадері.